o lo palele ea lo utupu la e oe ile vi inga male mamalu o lo palele ea lo ali i Yesu o te ifo to atuli ma vivi i o lo palele ea lo tupo la e oe i levi inga male mamalu o lo palele ea lo ali i Yesu o te ifo to atuli ma vivi i e sili sili le atua e sili sili le atua hei fo ia i le langi ma le la lo langi e sili sili le atua e sili sili le atua e sili sili le atua e foi ai le langi ma le la lo langi e sili sili le atua e fai va venga le atua e fai va venga le atua i foi ai le langi ma le la lo langi e fai va venga le atua e o fofongia le atua e o fofongia le atua e foi ai le langi ma le la lo langi e o fofongia le atua e mata utia le atua e mata utia le atua e foi ai le langi ma le la lo langi e mata utia le atua. Hallelujah. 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 Glory, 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 glory. Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah. E mamalu oe, sili, sili ese oe. Le atua le vavau. Hallelujah, hallelujah. E o lamba i le vavau. Le atua e la e le vi inga, e pale i le vi inga. Osana, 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 hallelujah, tuma watu ya te oe le fa, manuma le fa ne tanga. Le mamalu malou sili, sili ese. Ne ye o oi le fa vavau lava fa. Tai ne tai ao, mato maua i le malosi, ma le ola fau lau fa malolonga, mau fa manu yanga felanu lanua. Wala au mo upenga ta whailangi le ali ia angale le atu le ainga o lau whanau ta mamateine ta mati na uso matua wafine o au na whai na mato whasoa whatasi ei lo manuia. Le ase mana onga o utangata whawheilo ai te taro i eise mai whamalo lo i le suafa o Yesu keriso afa intona fitinga
o tu iai le mai bala awala tu ai la ufa malolonga Yesu yo fa lava. Haleluya. Awalava maletui, awalava manifusinga, awalava manivaila, au manifala, au uia tuai le fatua tua lau famalolonga. Haleluya yo matou ainga. Haleluya mailato uma o ia ilunga upenga tafai. Langa ngata ilio wala au maliu maleoti ainga taitasi. Bala au ila au fio aise ainga o afea. Le maliu maleoti. O le oti, o le ala, o le lalo langi uma, ia wha mawhana whana ma wha maise le nganga o lau fio. Io mātou ainga o mātou mafuta le nei tai a whatasi mai e lau upu, anga le lei mai le ali ia ilo ngutu, a nganga pa ia tau na wha ngā, o se mea whai ngā luenga whai le mea te whina ngā loai. Hallelujah, o lau upu a umana wha pa ia ina, wa umana wha uina. Hallelujah. Tau le ina fail tangata ma mea whainga luenga le fi au tai. Fo ia i le vi inga ia te oelo mātou to maona o Yesu wha mangalo la o auna tangata ngasala. Amene ma amene. Ia. Le tai au manino ma le tai au totoa. Me meito ino tai au i o le lofo le atua i e moni ma wha maoni. Tai au le manu malo, tai au e ofo fungia me whaia lo tātou tapa au o ilangi mo lauso i fua ma lo wola. I ia le atua, ia whatalo whātu i le ainga mai i tāfuna America Samoa. Hallelujah, tālo whatanu wasa family, tālo wha Anthony and Atasi ma le no whaalo. Ela ngata fo leo le ainga, ia o tino hoi po tāpena o ngā luenga ma tiu te mwhaiva. Ia lo fatu lau polo kalame ma lo fatu tātou ainga mo maua ia le malosi le nei tai au sauso watu le ala i le mana o le toto le tama e mamoe o Yesu Keriso ia a o tāpena fuafuanga fatalo atu fo i tātou ainga ia tufunga Elia Tavita tālo fatufunga ni ia le li ia whamanu ia le atua i le nei tai au anga i maisi o tātou ainga ni ia le li ia ua ala mai whangunga le lei ia malei fo mai si o tātou ainga praise God pia le ngora tu funga pisi a se ingoa sau ia vi ia le atua angalele ia atu le atua fa amanu bia atu i fuafuanga ia malama singa o le neita ia ulu matafolau uli fo i masau i fa amanu ianga le atua ia se mailti na tatalo ropeta pele masina ia fa talo fatu ina wa afalfai tonu o ka ale wae o e tau mai ni malu lud po malo faita talo tina ole arise and shine ni ia le li tu la ia ina malama vi ia le tua faftai ole malama lea haleluya wa tafe mai ia maua le malosi ole nei ainga vi ia le li mo le por kalame ato ile ataimi male ataimi fa munu ya tu le atua ile ia o lava so se tasi e tau mai, tau wane, tau ifo, i le polo ka whatai mo le whatalo varo peta pele masina vi ia le li. Whamanu ia alofa tele i le ainga i manu rewa, praise God. Alleluia, alleluia. Ia ole fe awale atua le neita e au, maua le tusia kenese, ai le io oto e tusia kenese a o sa ili atu tatou ngau. Ia, o le tau i Samoa nei, o le nei e pongi safo i Samoa nei. A olo ia i le anga le lei o le atua. Ia i le pa ia le atua. Whamanu ianga ia le atua. Hallelujah tātou te ave i le vi inga ma le whamanu i sio tātou. Ta mai le langi e lea unoa. I ia le le. Ia, mai lu tā upas malua kenese le tusi faiso o ma le tusi ia le fo ia mwai tātou. Toi te tilo ia i mo tātou wawa ai e. Mta upusu malua fai mua. Ia, te la u. Na lua e toi fai uputa i tasi peo o tu fai pueiva. Po fea alma mau e o atu i elfa asoan nei tau i anga le leile ali. Ua fetalai mai ova ia Abrahamo ia tu ue oe lounu u matangata o lounu u. Male ainga o louta ma ai alu atu ise nuu o te whaasino i a te oe, whai mua ngā. Hallelujah, praise God, tu ulo ainga. Hallelujah, tu oe lo nuu, matangata o lo nuu. Male ainga o louta ma. Ia lele. Ia.
O le ase me o fetala i le atua nei tae au ia le li. Ele o foi on tatou tu ola foi tu ua ai se me o lo loto ita o lo nuna e te no foi le taimi ma le taimi. O le aina e te no fo ai ma eva ai o le ita ia la o foi mai le atua nei tae tu. Ai alu le no o te fasino ai te mau ai le no le te mau le suafa o Yesu Keriso. Hallelujah, wa etalia Keriso e fai mali i mawhaola i lo so i fua malo wolanga. Fe so ani maile nganga pa ia e tala le wingo awaleita. Mawala loto fa mangalo se mea waleva. Na tupu mai la tausanga le ae o mai le tausanga e alua ia yo mafofonga awa fato matineia fetu ile mano le suafo Yesu Keriso ni nganga tau fase manganga fasalave talo vatu lea e seta sikaleti talo fa lava famia tu le tua anga le tua ile neita yao ile anga mai po mai tu ualo nu ya matangata o lomu male ainga o lonta maafu o le ainga na o lonta ma tupu alo ainga o mea mai ai e tupu le ainga o lonta ma. Hallelujah. Vi ia le li o lofu mai tu. O le bana i o le upu tu ua lona winga tu. Lead. But go through. Hallelujah. Good things through the name of Jesus Christ. Lona winga tato wo e whaawau tato savaringa e ala ile suafa manu o Yesu Keriso la tato pele la tato wo le ali I male faola fa pefo na fa to le tua ia ia le tua ai alu ile nu o te fasino ia te o mena esil mana ia le tato ilo o le fasino nga na o le nu haleluya tato tele o fa pe ai alu se sai ai alu se sifo alu I saute, alu I matu, pe te alu I lotua, no ele o fai mai fa pena, tu I runga alu I le nuu o te fasino, ele o ta ua ma otima I ato, mea lea tatou te I loa I le anga le leo lea tua, o lo o tu ina mai I ate I tatou te fa, aia po fea le mea te anga ia. E te tūro I lunga fa pea le tua, ia, o le tono sa sae te anga ia, sa sae lo. Si sifo lo. Matu lo. Vi ia leli. Praise God. Tu ilungal tangato Abraham. Hallelujah. Ia masama. Tu ulo na nu. Io le nu saola I Abraham le ola I tupua. Idols. Ola I le. Tao tupua. Ifo iai. Aya, wai una ina ifo apero amo ile atua eleva aya. Le atua ele iloa. Le atua le fasino o maile me anfu e na te le iloa. Leanga o le atua le na, o le atua faiva venga. O le atua na te fasino ati o elo wala o neita eao. Iei se mea o fale tonu I ati o tu uloa. Hau e te anga iai. Hallelujah. Praise God. Ai fai le mea lai fina ngalo a ile atua. Fai pe o fate ate oe faina o mai ia ate oe hallelujah praise God le fitena inga male uso ma to fine po ai si so no fitena ai ole mana onga le ta to ualo no wana te ala fai mai le ta au mai mafo ia. So what the Bible declared and what the Bible say this morning, live it. Continue go wherever I show you le me te alu ia te fasino ia te oe ia le tua. O te whaia oe manu tele, o te whaamanuia fo ia te oe, o te matua whaamamaluina lowing oa, e manuia fo I oe. O e te whaalau mani whainga oe le atua. Wa umana whaia Aperamo manuia aile laulangi uma. A o oe o le atali o Aperamo, ta ua le whanau Aperamo. Leo whai mai ata, o te whaia oe manu tele, hallelujah. Le wa ai tele o woe anga I mai te tu ua no le mena e te ita ai ma ia eva ai loa I whaamanu yanga le atu. Te whaamaua lunga, te wha ai te tu ua loa a e savali o te whaia oe manu tele lalo wingora tale tele a wo
whaolaina o le hapai o le a e maua aisea ua e whaalongo i le upo le atua. O te whaamanuia, o te whaia oi manu tele, o nono winga e tele tangata i lau maftanga le la ambata atu nei tae ao. Hallelujah. O te whaamanuia fo i a te oe, blessing upon us. Mea sa tātou le iloa, mea sa tātou le langona, tātou le whalongo ia e whaia e le atua, mea tātou te le iwa ai ia. Le la whai o te whaamanuia fo i a te oe, o ka ma maluina lo wingoa, e manuia fo i oe, malu lo wingoa, ai se alanga le walua o male ingoa ke riso, ua e whaia le mea na whina ngalo i e le atua tu lau nuu, tangata o lau nuu, le a inga o lautama, ai alu i le nuu o te whaasino i a te oe, ua e alu ese mai vai inga, wa tato wo ese ia mea sa tato wola mai ia, fa amai vai ia tato ala ufa mantus pa ia nei te au tu, o te wha amanuia oe, o te wha amamaluina oe, o ka au le leison, ni ia le ali brace ka, wha amamalu so se mea te alu iai, ua ona oe tangata. Ua tele a wo, hallelujah, praise God, i lea taimi, ma lea taimi, e maua lunga i le vi inga o lea tua. Hallelujah, fa ipu e tolu, o te whaamanuia atu i a te ilatou, o e whaamanuia i a te oe. O te whaamalai atu fo i a te ilatou, o e whetu i a te oe. E manuia fo i a te oe o ainga uma o le laulanga. O te whaamanuia atu, hallelujah, ia te ilatou o e whaamanuia ia te oe. Oe vai mera lauan. O le talale wha ia Israel, o lau ta talo le nafu angana tatu e ta talo ia Israel, whaamanuia Israel. Hallelujah, ele ngata ile o oe o le Israel, wa tauta wa o Israel whaale nganga. We are spiritual Israel. Hallelujah. A le Israel le na whaieile atua ia Upper Amu. O se whaamanuia ia te o te blessing al tangata na. O te whaamanuia ina al tangata na te langona le whaamanuianga ia te oe. Hallelujah. E whapena fo i la ta'ua. La ko ta'ua o Israel. Wa ta'ua i ta'ua o Israel whaale nganga. Once you accept Jesus as your personal Savior and Lord. Ina o tātou talia ke riso e whaimali i ma whaola i lo wolanga. O tātou o Jerusalema ma Israelu whaelenganga. Hallelujah. Praise God. Lo sila fafonga o le atua i ate o i taimi uma. O mea umana whai i a Abrahamo na te whaatino ina i ate i tātou. O ai tangata e whaamanuia i ate oe, e whaamanuia i a i le atua. O ai tangata e whetuu i ate o e whetuu e le atua na tangalanga oe o le san. O oe o le suli, you are heir of God, in the family of God. O oe o le suli, o oe o le atali, the sons and daughter of God, led by the Holy Spirit in every single time. O i tātou o le whanau filifilia le atua, o atali i mawhine e taitai e le anganga pa ia. Amene, ka o ka fa maila o ai so tangata e fa manuia ia to e manuia tangata na. Hallelujah. Sau apela amore nu o heti wo oina oti ia lana ba o Sarah ona tule o Abraham. See how God bless your life. Wo ola bailona ai onu ole nu ulea ele mau ele sana abesela ele no for tangata just no for. Aele mafaina ave se tangata ia se lau ele. Hallelujah, mai tonu ole nu lea. Malo pausima ta lofa lava lo ainga ia fa manuia atu le atua tato ia lunga le faso. Aina wa ia i Abraham. Se fa fonga mai ia i fa manuia i le atua ia tio. E sa na le ai au manu fanga ia au manu le fanua uma e alu ol menga ai
ai tu ule fanua o Saheti ua oti Sara ai tu apero amo ilumo le fontanga le nu Saheti wa o le tangata au mau ma le tangata ese angalea ua oti la uaba wa o mo mia hallelujah se fanua e te wai pangalea pena o whaiatoa o le tangata ese ma le tangata au mau te mo mia so tau fanua fa aila o i whaamanu ianga lea tua langa mai ngorangu apero amo o oe o lea li i tele i le nungei kusa ua wai lalo e ferona lea tali o so aro lai nofo mai o le li i tau ala ufai mai le nu atoa o oe o lea li i tele i le nungei wa eva ai o i whainga lea tua i ate oe o la i lea li i tai o le nu o e ferona o lea tali o so aro a lewa ala langa atu le nu atoa fo ima e ferona o oe o le ali tele i le nunei. E me ke popole, so se fanua lama e te loto i teu wairo toa lua teu. Ma taulia lama i whaamanuianga le atua home o te whaamanuia i ate o le mawhauwhau i ese le poto. Ona mawhauwhaunga ma ona mana tuna tunga ese le oa ma le tamau ainga. Fai maili tala apero amu, o mai tala apero amo. Wale lei o te mana o le whanua o e ferona o le ana i makaperu. O te whatawina mo tau i atu i tupe. Ma tau lea whai ole nuku ele mwhaina ave se whanua i sis. Ai alo ainga. Ave laba e apero amo le whanua pito i sili le te le ma le matango fiel nulea o le whanua o le sa o le nuku. Ala bara au manu o oe o le ali tele lo no wingo o le tangata tau sa afia lo no langa so se mea e te alu iai so se mea e te whasanga iai oka wha manu ianga e anga le lei mai tangata people can bless you mai fia polo kalame le atua o te wha manu ia i so tangata e wha manu ia i ate vaile manu ia o apera amo e vala au atu apera amo e Mose, o le tangata mua lea ua tō aise ele o le nu aisa. Langa le wanu na lato tala o oe o le ali tele i le nu nei lo na winga o me whaia le nu oka. E lea lu ese ai apera amo e va etulo apera amo se potonga Saheti. Ia wala au ia na una avini maa moena se lima, va ini povina se lima. Ia ave se suau o ma avini falawa Hallelujah, se ke o aitu inga kuka ese ave o ile no. Fa yo se mena utato mawatu e fa yela torsuanga oka taimi uma e fono ile no sole. Ua pei ole tamale ole no ua. A wafo ele fa ia e ferona se me fa pei le no ale fa ia apero amo. Wa me uma lona wingo le tau ia tu le apra me tau ele lau ele mo me mai se alanga o manuia o le atua la ia fa pena o ele ni tau fa pena lo wala fa me ni tau mo me o fa ele ni tau ha fa taimul fatalo fa si tato ainga rajo raja for lau ia le angale solo via le tua family atu le tua la ngai mesio tatu ainga ia vi le isel manuia o le taiao isel manuia o isel tatu manuia o lo lu le taiao ino fo mai le tua e fa manuia oe ia manuia oe alu le nu o te fasino ia te o tu ualo nu tatu te tu ualo me se me fa le tono lo e soifua mo volai ai tau pe Abraham tuua na tupua tuua na me uma alu ile atua la e fatali mai mo fa manuia le ole atua ai tangata na te fitu once wa e fo ile e faintala tangata te manuia o e tangata faitala ai tu ye le atua la vano a faile liliu mai wo ti ai ela na sala a faile fo i mai ai fo i mai muli ya te oi fo i mai e ifo ia te oi. Io langa tala na tuspa ia per fo mail tusia falinga na ta upe tonu fo iwa.
o te tai atu ia te oe, o i lato fai mai o iu taia i lato aelei o le sunako o Satani. O tangata pa mes whaola ina, o tangata ola pepelo o maolo se, ni ia leali. Se le mana i o nei te au i lo wanga i mai mana tā mafuta i le nei te au tā whalongolongo. Hallelujah, i le whetalai mai o le atua ia apero amo, le watu apero amo a. Hallelujah, whaamanuia e, o manuia nā, le no whatua ia te, o te whaamanuia atu ia te oe, o te whaamanuia atu ia te ilato, oe whaamanuia ia te, e manguia lungo o sa he tīranga whaamanuia ia, nā ngā leia apero amo. Ai le ngata i le o manuia wa ia tu i apero male mamalu, ua toina mai, oka son. Hallelujah. Io le fui fa pe mantus pa o te fa malai atu fo ia te lato oe fetu ia te oe. E manuia fo ia te oe ai nga umo le laulangi, le manuia lea. Ngor kako uwa ba ai fa taita inga. We are to follow the model and the example set by Abraham in his family. O whataita inga e manuia atunu umau le laulangi atu i la le whaatuatua. Whaatuatua i le atua. Whaatuatua i a Yesu Keriso e fua ina i ate i tātou le manuia sautua lasi o le atua. Tātou te ola matutupua e vi ia lona suafa e whaava. Ui eleli. E tātou te i upua le atua. Hallelujah. E whetuku ina e le atua tangata e whetuku i ate oe. I tu ai ngā tangata whaalawe i ate oe mlauanga i atu i le. Hallelujah, i le alii. Whaamanuianga i te whaia. Wa mea uma e whetuku e le atua leo langor tangata. O oe haia. E manuia. O le toto e le lei. O le toto e le anga. E alua e le mei e le leanga. O le toto e la ngona. O le toto o le ola. Tangata e ola mautino o le malama i ala o le ali. E double portion. Hallelujah. Ua tau masua la uipu. Hallelujah. Mai tavita. Te lau mai mea o le lau ai maa ui lumo e ita mai wa e wha ulu le sua ua tau masua la uipu. O le teimi e palase e le whaunga i lunga o lo wao ma lo ulu. Overflow. Tau masua la wipu ma tato wipu. Hallelujah. I whaamanu yanga ale atua le ustai. Whalong. Whalong mo le vai pule wha. O na alua i leo apelo amo e whape o na whetala i mai o Iova i ate ia. Na lao fo i malota. Na alua tu fo i apero amo mnai karana ilona tausanga e fitu nga furu malelima. Fitu se furu malelima tausanga o apero amo ayaru ese apero amo malenu. Fitu se furu lima tausanga o apero amo ai savali apero amo ile alale. A nga i atuai i o ile nuu o kanana. Alu ese mai karana. Mataulia na o mai malona tama o tara, na o mai malona tama mai ulo i kaletaia, pangalea, ua maliu, i ua le atua awal whaalawe taro le, il malanga a, awana i whaavevesia le loto apero amo, ni avatu woti ai o lale i eise whanua e tanu ai, i alele. Ai ese whaamanu yanga le atua male o a whaasino ia apero amo. Ai le ngata ile ua mawai atu apera amo le wata tala mai ele atuana na fionga whaapupula umata whaapupula ufufonga ina ia o tai loa le mea o na ta whaia ma tatu tupu ai ina ia i uo ta loto ma me umatato te whaia i le vi inga o le atua le tama le atua le alo le atua le anganga pa ia ele lei le atua. Praise God. Ua alo i leo apera amo e whapei ona whetalai mai o Iova i ate ia na lao fo i malota ia. O lota o le atali o le uso apera amo le uto o arana. O le whanau le arana le tamale ngo ia lo tamale tingi ngo ia me leka.
o me le kale na usu ia ile le anko Abraham. Hello? Na usu ia ile, na usu ia ile uso Abraham o na kori. O na kori le uso Abraham, eto e aluto e no nofo mo le fine o lona uso. Selmana i o la aso a e whanau ma alwhanau o les vaenga e tele whanau wala te wa ilo ako. E whai mau korua, sa ma e file mu. Selmana i o le ainga pe o le ainga tupu e le tala i tuana ngā whaa. Ia langa o le atua o le tupu. Hallelujah, o tangata e muli le atua mo le ainga e muli le atua. Ia o te loa o mea whapea tātou te tilo ia ia. Ia le ali, ele lei le atua i teimi umalapa, praise God. Ia lea o tātou tilo mo tātou wa ai. Mo tātou tilo atu. Ile ngā whatau tupu a pera amo. Ia le ali. Hallelujah. O le a whawhine o nako, o le a whine o arana, o apero amo na kori ma arana, o tamai o le whana watara. Mana lato tu o whine o ai, o Sarai, Sarai tu se e ta mawhatasi, ai tina ese, ta mawhatasi ma apero amo, le la woto e alu i apero amo ilona half sister. Ia le woto e alu i apero amo, ai alu, ia le tamo na kori, i le afine o lona uso, tusa o lona nis. Le woto e alu ia le tamo le o na kori, ia le li. Ina ia maua mai tātou wawa ai le whainga o le ainga ma le anga le lei o le atua e ana nei polo kalame umu. Hallelujah, praise God. Satalia e le atua mea uma whapele o langa. Hallelujah. Lota. Ia o le fitu sulima o tausanga o apero amona ia tu ua i karana. Ai anga ia tu i kanana. O karana o suria le o se vaenga o suria ma patana rama. E aile o patana rama o le pito nu o karana whaatasi e ma suria o le mingoa te lele o suria pe o Samoa. Ia aile nu ulea o patana rama lono wingo le tu malo faleata e nu o vai telefon ia lea ia fa mala maina le melea o suria o le ingoa atoa le o le atunu e lona i tu malo hallelujah fa fai pule o patana rama ina i tu malo e tu tonu le nu ule o karana le nu ula le na no foi apero amoma maoti ai loa ia lontama o tara. Ia ona alua i lo leo apero amo e tuso le fe aua le atua ia te tu ua lounu. Ai alu i le nu o te fasino ia te oe. Te le fesili ai po fete alunga ia. Tu ua ilunga le ale mea ua ave atu ele atu alo mafo fau maloloto. Alulo ia. Na e ola ele ina. E te le ola le fapea aso. Se se le mele o kero ile ai. E sao. Ai se oe. E sao le mena utu ile. Ai langa o lo mana o ia. Ia whailo loto ai tu me fina ngalo ia ile atua. Ele le ile atua. Whai upo e lima. Wa ave fo i apero amola na ava o Sarai. Ma lota le atali i o lona uso. Ma o lato o loa umalava na lato maua. Ma tangata na lato maua i karana. Ona lato o atu lea. O le ao o atu ile nu o kanana. O fo i lato ile nu o kanana. Ia. Ua o i kanana po le nuu lea na fola mai e lea tua e alu iai. Te ua o i enta malo le o ma te le mea la e o ma latou o loa ma latou manu na fo i ave ia lona hallelujah lona atali i lea ua fai mo la tama lota. Fai ma la tama lota peista ngata ua vavae e se maino ua hallelujah na oti lon tama ia le wasau ia no tama mai na oti ia arana i oi ulo i kaltaia oti o mafu angana ar sau o le tama lole o Abraham o mai ia le tamai titi le olota ia le oti fo ila lon tama i karana hallelujah oti lona uso o arana i oi ulo i kaltaia ia o le menata o Kuwait i nei vai tau
Haleluia. Ia a o le ua mai malona tali pe tusana o Kuwaiti na i se vaenga o Mesopotamia vi ia le ali. Fai upe ono ua ui atu foi Abrahamo ile nu ua o ile nu o Sekema ile aluna o More sa iai sakana na ile anu ia ona po. Ia leu sa ua Abrahamo tau ile nu ue ta ua o Sekema. Sa iai anu ai wo o mailo ino folo Abrahamo i. Ile nu o Sekema. Ole nu mua lenga lenda i Abrahamo. Ole nu mua lea na o iai Abrahamo. Ole nu o Sekema i to tonu o ole a ayo kanana po ole nu una fola lea tua alu ile nu o te fasino i ate oe. Hallelujah. Fai mai ole nu ue ta feile sua susu ma le meli le we Abrahamo. Famunu yanga lea tua. Le tatou te tulia le neita ea o le taimi tu ua ilo uloto. O le taimi tu ua ime tatou te mana tunatu iai. Ai faile me fina ngalo ia ile atua. Hallelujah. Praise God. Ia o te ilo tatou o tangata whaamanu yanga. Hallelujah. Fiala pale mea e iai o e whaafonga mai o lo whaalua fesasi lau savali ma lau tilo pole ale me awhai. Le o tau ia te oile neita ea alu ikanana o le nuku e tafe ile sua susu ma le meri. No o iai Abrahamo. Hallelujah. No ona ngalue mawhaile o alatu Abrahamo tau atu ini. Hallelujah. Praise God. Awalanga o le tala le atua. Alu iai lono winga o le walu Abrahamo e vesen le a ai. Ala ufa mai o lau whanau. E no fo polonga lau whanau i le nuu ese. Le luma atu le mata upasulu lima. A le ua a o yaso e fase lau. E no nofo ai. O le nuu latou te nofo ai latou te whapolonga ia te ilatou. Na no nofo ai mare fia. A le taimina umawai o sefa. Ua polonga le nuu. Ua itangia le nuu. Ua fefefe tangata i le nuu. Aisia ua tupu ola le nuu. Tau whairo leo ai kupito e whaise a wala le tatou wa ai le tala ia Israelu ma ai kupito. Ua amata na fefefe ai kupito ia Israel. Lea na whai eise tonga fiti e fastioti tama. So se tama e whanau mai fasioti. Hallelujah. Lea na iel teimi whanau mai Mose. Avetu ule vai e tia ia i Mose ai alatu Mose. Ia ua whaamanuia ia le afine o Farao ma ave whai mana tama. Alfe awale atua tuulau nu. Hallelujah. Tatou wo ai whai le mea lai whamaile atua e te alu iai. Mi ia le li. O lou iai tonu o lou ainga o le wala auna le atua ia te oe. Hallelujah. Praise God. Wa etu wofo i Samoa lu atu i New Zealand. Ia le wala aufo ia le atua ilo uolanga. Hallelujah. Ele whapela ua e manuia na e whapela oiso le ese asa. Le au wala ese o le talina le atua i o manuia i tonu o Samoa nei. Sa e tausi lau tama, tausi lau tina lau ainga ma mea uma sa e anga le lei ma ngalofa. Whaamanuia atu fo ile atua i ate oe wa e aluatu. Te le se tala inga na i ate oe. Te le se anga le lei e te whatino ina i ate ilatou. Hallelujah. Ia oe le ufai o na maua ato o le manuia o le atua. Hallelujah. No folau whanau le nu ese. Ama vai tau sanga e whaselau o na au avese ina ilea. E o ese ma le oatele. O le oatele o whamanu yanga le atua ilea o oina o lato o langa e. Hallelujah. Ile nu uolo no fuai. Praise God. Hallelujah. Ma le tausia le atua. Ma le whamanu yanga le atua. Mi ia le li. Aina latu Abrahamo a mata le a inga le meta ile nu o Sekema. Se vai me le fai pule fangata le fai pule le tatu pe fai pule fitu wa uia tu fo ya Abrahamo ile nu wa o ile mea e ia Sekema ile aluna o More sa ia Isaka na ile nu i ona po. Hallelujah. Ia wa faali mai fo Jehova. Praise God. Wa faali mai fo Jehova ma wa fapia mai o te fo ina atu le nei lava nu mo lau whanau. Ona whaia lea e ia i lea mea
o le fata faitaulanga ia Iova sa faali mai ia te ia. Me wo o ia i Abraham le nulea fai ia i Abraham le fata faitaulanga. Ia wa aila e kele kausu e po o svaifi au. O ea le faifi au I lo ainga. Ni tato wa ai nei vai tau a wa ke lo faifi au pe ngo fa fo ngai faifi au ale wa lo o fa lo ya o e fo faifi au o tato uma faifi au ina wa e no foi le afiafi usu le pese usu langi vi inga abe le to ba ina no failo na fata faita ulanga la le winga o leo fa poto a marona au a inga ai alanga ina le vi inga o le atua fa manu I le atua sili ese. Vai lá te le tau. Hallelujah. Praise God. Fai lau vi inga ma fai lau oe. Hallelujah. Ese foi lau walu I sauninga e pe ona e ai fatasi mala I e kalesia. A o oe lava o le faife au mo lou a inga. You are the pastor. You. Hallelujah. To reverend your family. E taita inga I lou a inga. Vi ia le atua. E ia fa manu yanga le atua ia te o fea wila le metaru e fai o e ma fa manu yanga I so se me te anga ia te e po ele kale sia o le a e olo e no fo o e lava se fa manu yanga isa le anga o la lava e te no fo I lo fale ma fai la utapua inga fa tua I lo fata fai taulanga e le fa pe to te no fo fa li o e malau fa na ma usu le pese o vi inga o le atua ea o atu ina o le tangata matau I le atua. Aleluia. O le tangata o le atua. E fia fo I le atua ia te itato. Ia o fail fata faita ulanga fai pue valu. O atu ua foi e ia lea mea. Ai alu atu I le maunga I le itu Isai. Ia o le fa solo ale malanga Abraham. Isai o peteli ma fatu wailo na fale ilo na itu sifo peteli ailo na itu saeo ai no uie so fatasia ai peteli ai tu wele o nga tonu fale o kamalo o ia faia fo ile fata faita ulanga ia Iova ile mea o e falo nga ka ua ia fail fata faita fatu o farsa ele va pela o fa ku se farsa ke le pe o ka ko farsa o fa tu lo no fa ta fa taulanga lai alanga ia ia le manu malo le tu vi le tu fa ne le tu o mai oi se lo nga ke lu farsa fa ko vi se lo nga ke alu le lo ku fa ko e ka bu fa la o lo to alua pe to lu etapua I lo wingo aleluia o te ia fa ta sima ilato e fa fonga mai le atua mo le mele mai le atua ia te o ma to alua to tolu e tapuai I lo wingo o te iai fatasi mai la to bi leli ta walu a tuli ali le loku kele ali ala ngai lo fale ali kele la ya lua ile loku kele e kele fe se loku ko ngol fale to le alo tinga ina mo nga ruenga li wane fa putu lo a inga faise tatalo faise lotu. Hallelujah. Mena ta watu e ate o te lo wa ini o man tama a inga ai mua na e ave ile atua le vi inga ono me o faia ile atua ile aso ma le aso. Hallelujah. Praise God. Ya lewa aba yo le mea ya lo I fatua. A na ela to e lotu nei sa mo o atu ni sila wa ile lotu na ela to e lo sa si foto nga po matu ela tu o ia na o pese a fa sale mausau io il tato lotu nei le wa si ilo fala ia I New Zealand si ilo fala ia I Australia o ai na fa manuia atu ia te o ana ia mea wana o le atua e to atasi wana o ia o le atua fa manuia atu ia te o foi uiva wanga tu apero amo maluatu pea ile itu itoma ia le fa solo le malanga apero amo mal fa tonu mai ole nganga pa ia ile mea nga I fa pena fa tonu la fa nga malanga le nei asu mal nei taya ile nganga pa ia o le ale me afai o le wo fa finga le nga o le tempi ta fa sa lotu ala ba mai tanga ta ba sel tina e kai lo mai ko
Se arki ngā lea soli. Le mawhaina alutina le a matal ngā lue ngai le i tatalo. Ale fai sa tatalo atu li whare. Au wha pe tasi se tatalo. Ni ia le li. Amnu ia le tu ea te oil nei tai au. O o le taimi e whai ei au lau mea ta waipo lau ainga o le lunch. La le wa e tatalo breakfast tatalo. Wha ia le mea ai. Ia le atua. Ia ole fe auna le atua nei tai au ia anga le atu le atua mo si o tātou ainga o msau fuanga nei tai au. Tu ualo no umatangata o alu le mea o te whasino ia te oi. Le ua mana o mia oe le atua, ale le fai oe ma whata ita inga. I to tonu o le a ai ma le nu amata mea oe. Tangata o apera amo ma le ainga o apera tangata whapaupau. Aia, fai le whata whaitaulanga i se kema. Le ua fai le whata whaitaulanga i pēteri. Tāpua i le atua. Lae ba ai ale ainga. E ua in tō tutuli. E ua ina ngaru lue whatasi ma apera me whapena lau mea taun fai. Whapena le mea au na au whaia. Whamanu ia le atua mo oil nei tai au. Tātou te sa ili a ke riso le li o le ola. E maua ia i tātou mea mua nā o ia. O lo tātou wa li i ma lo tātou whaola. Ia vi ia le suafo i Jesu ke riso le li tu. Whamunu ia lo ainga le nei tai au. Pula atu le mano le nganga pa ia whalau te le sau me uma ia lo ainga le mano le toto le tamai mamoi. Ona o Jesu. Amen e amen. Manu ia au fuafuanga o le ne yaso ona o Jesu. Amen e amen. To God be the glory forever and ever. Amen.